Yn 2012 wie ik in dei mei Piet Paulusma op paad foar de serie Moreel Kompas. It petear moast foaral gean oer it libben en de keuzes dy't it libben bepaalden. Mar Piet kaam dat del op syn passy, it waar. Hy makke fan syn hobby syn wurk en dat bepaalde foar in grut part hoe't syn libben ferrûn. Je groeie op yn in oersichtlike wrâld fan rjocht is rjocht en krom is krom. Krije fan hûs út in set wearden mei wêr't je net omhinne kinne. Mar geandewei feroaret dy wrâld en sels feroarje je mei. Antwurden, sa docht bliken, binne oan de tiid ûnderhevich en foldogge opiens net mear. Je moatte sels neitinke oer it hoe en wat fan it libben. De fraach is, hoe rêde wy ús mei wat we meikrije en it libben ús bringt? Hoe meitsje we keuzes? Wat is dêrby ús kompas en wat hâldt ús dêrby op koers? Dit is ien fan de seldsame moaie simmerdagen yn dizze noch jonge simmer. En ik kom gewoan oansetten mei de kopkes, de kofje rint. Nou, dat dochst altyd seker? Ja, dat doch ik wol faker. Mar nee, ja, dat doch ik wol faker. Us heit wie froeger boere-arbeider en hat dêrnei op molkfabryk wurke, dêrnei yn Frjentsjer. Bin ik hinne gong te ferhúzjen, mar bin, ik, wy binne geboren, Lume en ik, yn Tsjom. En we kwamen út in gesin mei totaal seis bern. Grut gesin dus? Grut gesin, ja. Wiene earst fjouwer famkes en toen kwamen der twa jonges noch, Lume en ik, in twalling. Net ferwachte, want dat wie doe natuerlik net bekend. Hey, en gong je nei tsjerke? We binne Nederlânsk herfoarmd opfieden, mar doe it foar ús tsjerketiid waard, gongen wy nei de sondagsskoalle. En fierders ha se ús altiten frij litten. We mochten op snein dus op 'e iisbaan ride en dat soart saken. En wat hast fan dyn heit en mem meikrigen? No, miskien wol it hurde wurkjen. Ja, ik tink der al. Mar, mar ik, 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 de ontspanning, ik wol it feestje bouwen. Us heit mocht ik graach even. No, dy hat, dy, dy, ús heit en mem mochten graach even dûnsje, styldûnsje dan. Dat, dat kin ik net, ha ik net oerurven. Us heit wie in aaisiker, ik haw ek wol aaisocht, mar Lume mear. Fiskje, Lume mear dan, dan ús heit. Mar ris even de kroech yn, ris even gesellich sitte, ris even mei minsken omgean. Ja, dat wie foar ús heit natuerlik ek geweldich. Mar ús heit en mem wurken hurd. Us mem fertsjinne by troch, no, troch wurk te dwaan, froaren skjinmeitsje, klean, klean meitsje en dat soart saken. En ús heit dy hie, dy die dan yn, yn, yn heechsters en blommen en wit ik folle wat mear, mar foar de rest ek ûntfangst en no, gean mar troch. Ja, dus dat wie wol in, in norm, seist mar. Je moasten wol even wat dwaan foar je jild. Ja, ja, oars koene se ek net rûnkomme natuerlik. Want it wie doe net sa sa as no. En no, dat ha se tegearre aardich, aardich roaid. Ja. En, mar we gongen wol elk jier op fakânsje. Dus fakânsje is foar my ek hiel belangryk. Fakânsje foar de bern fûnen wy ek hiel belangryk. En fine we noch hiel belangryk. Dat je gewoan twa wiken op fakânsje gean. Dan sil iedereen sizze, ja, dat beulest ik toch mei fakânsje. Ja, mar ik, ik rêd my dêr wol mei. Mar it giet der ek om dat dy bern fuort. Us heit en mem gongen altyd, se rêden it altyd op om op fakânsje te gean. Want dat is ek wol sa, hè? Do bist altyd oan it wurk. Us heit wie altyd oan it wurk. Mar der komt straks wol in tiid dat ik minder wurk. Ja, dat tochtst al. Ja. It is al sa dat ik per nee, yn july al stop mei RTV Noord. Dat jout mear tiid, mar ek tiid foar nije ûntwikkelingen, want je moatte wol bybliuwe, fyn ik, ik as persoan mei, mei alles wat der gebeurt om my hinne. En der sil yn de takomst sil er fêst ôfboud wurde. Mar wannear wit ik noch net. Wat is it foar kamera? In broadcastkamera, dus úteinlik geskikt foar telefyzje. Oké. En dan nimst dingen op, ja. Mensen, het gaat niet zo goed met die voorspellingen van mij over het voetbal. Voor vandaag toch wel een paar moeilijke wedstrijden. Als we kijken naar de Grieken tegen de Tsjechen, nou die Tsjechen die stelden teleur. Dus Hey, ik hie dy frege om dy kaart mei te nimmen, dy't der foar dy leit. Ja. Dat is in kaart út de winter. Ja, myn broer hat deselde kaart krigen. Dat is dizze kaart. En dy is fan ús heit. En dy is op de moandeis of op de sneins noch skreaun. En op de moandeis wierskynlik op post dien. En de tiisdeis wie hy overleden. Dus doe'tst him krigen eigentlik, doe wie dy der net mear? Nee. Wat, wat in apart ferhaal. Dat is wol in apart ferhaal, no? Fan heit sitte. Fan heit. Moai, no? En it is ek noch winter wurden yn dizze winter. Ja. En natuerlik, hy siet elke sneintejûn noch yn de kroech. Hy dus de sneins, foardat hy... want dat fûn hy altyd in geweldich jûn. Sneintejûns even yn it kafee sitte yn Gjaltbeam. En dan gong hy om in oere of 11 mei de taksy nei hûs. No, en dan krige iderien noch in tút dy't der siet. En dan gong hy fuort. En dan, dat wie it ferhaal. En dat hie er sneins ek noch dien, mar hy fielde sich sneins net, net, net lekker. Mar hy sei, ik sit leaver noch even yn it kafee dan hjir thús te sitten. No, en op tiisdeitemoarn waarden we belle dat hy overleden wie. Ja, en ergens tusken dat momint en it overlijden hat hy de kaart ferstjoerd dus. Ja, want it is syn hânskrift ek noch. Ja. Alle bern ha in kaart krigen. Dus by alle bern is de kaart kommen op it momint dat heit overleden wie. Ik fyn it Sommigen dei letter, op woansdei, sommigen op tiisdei. Ja, is raar, hè? Stean dan tiisdeitemoarns net by stil. Of ja, it waard tiisdeitemoarn al hiel gau bekend makke, mar ik bedoel fan... Ja, no, dat, dat soart dingen gebeure ek. Dus dy kaart dy bewarre ik by him. Ja, goeiemiddei Femke. Ja, mar de sinne komt der noch wol even wat mear by, dus der komt wat mear fleur yn fan 'e middei. Op it stuit is it hast oeral meast bewolkt, skielige bewolking, 13 graden, sicht 33 kilometer en in noard-noardeastewyn krêft fjouwer oant fiif. 13 en in heale graad yn Weinum en De Westereen, 14 en in heale graad yn Bakkefean en Snits, 15 yn Drachten, 15 en in heal yn Grou en yn Seisbierrum en yn Grou sit it sinne Ik hie noait tocht dat ik waarman wurde soe. Hè? In, toen wy yn havo fjouwer in repetysje proefwurk hienen oer hege lege drukgebieten mei aardrykskunde. No, dat wolst net witte, ik hie der in fjouwer op, it wie in sootje. En dy haw ik noch ris in kear tastjoerd krigen fan ien dy't by my yn de klas siet, want dy hie in hiel heech sifer. Dus en dan ha ik letter sein fan, geweldich. Mar dan wit je dus dat op dat momint dat der net yn sit. Hast natuerlik wol, en dat sil net oars wêze, dat sil de sear fergrave moatte, mar oan de oare kant mei dat ik akseptear en ik ha altyd sein fan nee, mar dan hast natuerlik altyd wol gefoel foar it waarhand, want oars kin it net. En dat kin net samar plotseling yn 1978 opkomme, kursus wy en it weer helemaal niks om dan en dan dit wurde. Dat kin net, mar ik hie it noait ferwachte. En wat betsjut eigentlik dyn wurk foar dy? Bisto dyn wurk? Bin ik myn wurk? No, wit ik. No, dat wit ik, ja. Ik tink dat. Ja, ik bin ien mei myn wurk. En dat wol sizze dus dat ik. Mar ik kin it ek loslitte. As ik yn de jûn ergens bin, dan is it echt net sa dat ik, behalve der met spannende perioaden wêze, hè, Alvestêdekoartsen, slachters, belangrike dingen, dat soart saken. Mar foar de rest dan kin ik dat loslitte. Mar ik bin wol it wurk. Want ik meitsje sels de ferwachting, ik presintearje sels, ik fiel my ferantwurdlik foar myn eigen útspraken. Ik kin net sizze, jonges, dy kompjûterkaarten hiene it helemaal fout en dêrtroch is myn waarsferwachting mis, want ik meitsje wol de, dus ik meitsje de keuze oer dy waarsferwachting. Hoe lang heb ik noch, jonges? Oké, nou dan kan ik net alles in voor elkaar krijgen, want ik loop achter. Oké. Wêr komt dy passy wei? Want sûnder passy kinst dit net dwaan. Fan moarns wit ik hoe betiid tot jûns wit ik hoe let. Nee, dat freegje ik my ek wolris ôf. Ik begjin moarns om kertier foar seis en ik gean jûns troch totdat ik it waarberjocht fan SBS opnommen ha. En dat is hoe let? Ja, dat om acht oer tsien foar achten is de lêste live, dus dan gean ik nei hûs. Dus dat is in fjirtjinoerige wurkdei? Ja, mar der sit ek wat perioaden tusken dat ik niks doch. Dus dan krijst wol wer wat oeren Oh, werom. ik makke my al soargen, mar. Ja, nee, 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 nee. Mar it is sa fan, der komt dy passy by. Dy is deryn groeid. Dat is hiel raar. It is net allinnich de passy, it is de útdaging, it is it hiele fenomeen waar wat deryn sit mei alle eleminten, as we it oer de eleminten ha, wat wat dy natoer docht. En dêr meitsje je ek wol soargen oer. En je sjogge ding, dat dingen gebeure en dat dingen oars binne. En dat makket it wol levendig, want it waar is net elke dei itselde. Mar soargen, wêr makkest dy soargen oer dan? Nou ja, je sjogge, as ik fanôf, rekkenje dat ik fanôf 85 by de Omrop begûn bin. En je sette it kantelpunt mei de opwaarming dy't fersneld gong is fanôf 1990 oant en mei no. En je sette dat op in rychje. En je sjogge wat der allegear bard is en wat der allegear bart op it stuit mei it waar oeral en de ekstremen nimme ta. Dan makkest dy wolris soargen fan ja, hoe komt dat no straks yn de takomst? Tot hoe fier giet dit troch? Ik kin it net sizze. We kinne allinnich foarsizzing dwaan wat we ferwachtsje, mar we kinne net sizze fan sa wurdt it yn 2050 of 2040. De, ûngefear is dat berekkene troch de wittenskip, mar de wittenskip hat net altyd gelyk, want dy natoer giet syn gong. Ja, dan ha je it wer oer dat wy dat net echt de eleminten, ja. En oer it feit fan wêr dy passy wei komt, is de, is it ynteressante fan it ferhaal. En de útdaging, want elke dei is wer in útdaging. Witst, ik tink dat de kombinaasje is fan in waarslachting meitsjen, mei de eleminten bezich wêze, de útdaging, mar ek de presintaasje dêromhinne, datst it ek noch útdrage kinst. Sietst wol graach yn de belangstelling op sich? Nou, ik sil dy fertelle, toen ik by SBS begûn, toen seinen se tsjin my fan hier is een nieuwe bekende Nederlander. Toen tocht ik, hou op te zeuren. Ik, ah, nee, hou op, ik doch it om fan myn hobby in beroep te meitsjen. En dat is ek sa. En dan heart de rest komt derby, mar dat kinst fan tefoaren noait ynskatte. Kinst noait ynskatte hoe't it giet. En dêrom sis ik altyd, it leven is in proses. In proses kinst begeleide, mar in proses kinst net trochknippe. In proses kinst ek net opnij dwaan. It proses fan dyn leven rint troch. En dat der wat oare dingen yn sitte en dat der kronkels yn sitte, heart derby. Mar as ik it trochknip, giet it moai troch. Want ik hâld it net tsjin. As je jesels binne yn it leven, dan slagget alles ek folle better, want dan hoege je je net te feroarjen. En dat jildt ek foar in relaasje. Dat is geven en nemen, seit men altyd, dat snap ik. Mar je moatte jesels net te folle feroarje moatte om in relaasje stân te hâlden, want dan komt it net goed. As jo ek yn je daagliks leven en je daagliks wurk 100% oars wêze moatte om dat wurk te hâlden, om jesels te wêzen, dan komt it net goed. Dus ik sis altyd jesels bliuwe, jesels wêze en dêrmei ek jesels kenne. Oare keuzes dy'tst makkest, ja, dat is natuerlik keuzes dy'tst makkest yn it leven hâlde ferbân mei mei ien in relaasje oan te gean, te trouwen, bern te krijen. Mar ast it oer it wurk hast en oer it waar, dan is it úteinlik de keuze west om yn 1978 te begjinnen en mei dy kursus Wij en het Weer. Dat is in keuze west foar my. Ik sei tsjin jo ook, ik wol ris wat oars as al dy oaren. Ik wol ris even, lit ik it waar ris kieze. Nou, dat wie. En dan, en dan, en dan rint alles en dan gebeurt alles en dan, en dan skreau ik op in gegeven momint kontakt mei Hans de Jong en dan hast op in gegeven momint dan ha ik de Frjentsjer Krante west ynskreaust. Dan sei hy, ja, mar leaver datsto foarspellingen dochst, want hoe't it west hat, dat is wol leuk, mar wy fine foarspellingen folle leuker. Nou, dêr bin ik toen mei begûn. Ja. En dy keuze, úteinlik om dat te dwaan, hat natuerlik foar in grut diel dyn leven wol bepaald. Ja, mar dat wist fan tefoaren net. Mar it is wol in keuze dy'tst makkest. Dus dyn leven sit fol keuzes. Keuzes meitsje hast elke dei. Of je meitsje keuzes wêrfan je witte fan, nou, ik wit net oft dat wol goed komt, mar je dogge it en dan stean je ek foar de konsekwinsjes. Ja. En wat leit oan de basis fan dy keuzes? Wat fynsto belangrike waardes eigentlik? Ja, dy waardes sitte eigenlik yn jesels. En as ik it oer belangrike waardes ha, hoe ik nei oaren doch en sjoch, dan haw ik altyd sein, je moatte elkoar wat yn de je moatte elkoar yn de waarde litte, dat is in waarde. Je moatte elkoar respektearje. Dat is net altyd even maklik, want we stean hiel, hiel gau klear mei in vooroordeel of in oordeel. Of, en soms betraap je der sels ek op, dan tinkst, ja Piet, wat seist altyd, dat kin dus net. In waarde is ek om ja, minsken yn de waarde te litten, heart ek by dat je minsken it ljocht yn de eagen gunne. Dat is sa'n soart jaloezy. Dat kin foar relaasjes jilde, mar kin ek gewoan foar it omgean jilde, kin gewoan foar bedriuwen jilde, kin oeral foar jilde. Iedereen docht syn bêst. Se hawwe my ek sa faak frege fan, no wat fynst dan fan dy en dy kollega lanlik? Dan jou ik toch even gjin kommentaar. Ik kin der wol in miening oer hawwe, mar dat hat helemaal gjin sin. Want wie is dêr no by gebaat? De media dy wer in rel hawwe omdat dy dy. Nee, dat, dat, der sil grif ris in kear in rel ûntstien wêze troch in opmerking fan my, mar dan is it net persoansgericht. Dus net op de persoan rjochte. En it oarsom, omdatsto no in bekende Nederlanner bist, fine hiel soad minsken natuerlik wol wat fan dy. Dat, dat wit ik. Dat kom je regelmatich tsjin. Sjoch mar op ynternet, teletekst, nee, ynternet, sjoch mar op ynternet. Ik bedoel, de wrâld leit iepen. Der is, binne natuerlik in hiel soad minsken dy hawwe in miening oer my. Mar je hearre ek wolris dat it minsken my dan, dan kinnen leard hawwe. Dat, se, dat, se, dat dy miening wolris wat, wat, wat byskaafd wurdt. Mar wat kin ik deroan dwaan? Ik bedoel, dat binne dingen wêrfan seist fan, no ja, iedereen mei in miening om je ha. En men, men seit it en men docht it. En dêr moatst mei learen leven. Ja, want wat dat betreft, dy keuze hat ek hiele fierstrekkende gefolgen hân foar dysels. Dat je, datst no it leven leist watst dochst, of net? Ja, mar ik geniet wol fan it leven. Ik tink ek altyd wat, dat minsken soms wol te min genietsje fan it leven. Der sitte natuerlik altyd perioaden by dat it net goed giet. Der sitte perioaden by dat je net goed yn je fel sitte. Der sitte perioaden by dat der fan alles en noch wat om je hinne gebeurt. Mar ik tink wol fan wol genietsje. Want ik stean oer it algemien posityf yn it leven. Mar ik ha natuerlik ek wolris de pest yn. En ik ha ek wolris in min sin. Mar ik ha wol de keuze makke. Ik doch dit. It, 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 it waar, it, it wurk hat my ek troch in hiele hoop dingen hinne slein. Dus dat je oer dingen hinne komme. Ja, ek wol sinjalen hân dat it lichem seit fan ho Piet, tink in bytsje om dysels. Mar dêr makkest ek wer keuzes yn. En dan makkest wer de keuze fan oei, ik moat wat mear nei mysels lústerje. Of, mar ik wol wol genietsje bliuwe, posityf, safolle mooglik. De sinne kaam der hjoed aardich troch hjir by Koarnwertersân. Mar dat wie net oeral sa, hoewol dy sinne wol terrein wûn. Moarn, in dei mei drûch waar en de temperatueren, ik sei it al, it wurdt in kâlde dei, sa'n 14, 15 graden. Ja, sneon, wat moatte we dermei? It wurdt in dei mei, stop, ik doch it fout hè? Ik moat by tongersdei begjinne. Frij. Ik doch sneon wol goed. Sil ik him op, pak him op, ja. Hast ek in gesin. Ja. En foar it gesin en dyn frou hat it gewoan ek wer gefolgen hân. Natuerlik, mar dat is net allinnich by my, dat is by in hiel soad relaasjes sa. En oer my sprutsen hat dat natuerlik ek gefolgen hân. En dat ha je leaver ek net. Ik bedoel, dêr bin je echt net frolik fan wurden. Ja? Ik bedoel, dêr bin ik net frolik ûnder wurden. Mar ik moat wol sizze dat op it stuit it aardich goed giet mei ús allegear. En dat we it, nou, yn ieder gefal elkoars freonen en freondinnen en freon binne. Ja, want ja, úteinlik is, is, hat sa'n skieding natuerlik wol in behoarlike impact op je leven. Ja, mar dat hat dy by iedereen, tink ik. Ja. En dat hie by ús natuerlik ek bysûnder, want je wisten wêr't it úteinlik troch kaam. En as ik op dat momint sei, nee, as ik hâld op mei myn baan, dan wie, dan wiene de gefolgen noch sa west sa't se wiene. Want ik bedoel, ik bin no natuerlik wol in hiele lange tiid op telefyzje. En as ik stop, dan kin iedereen my de earste jierren ek noch. Ja. Sa simpel leit it. Ja. Mar dat wie wol in belesting, dat fûn dyn frou wol in belesting yn elk gefal, hè, dy, dy bekendheid. Dus dat hat er wol. Nou, mar, ja, mar dan hawwe der sit ek in hiel soad oare dingen omhinne. Dat de roddelpers. ynformaasje krige út it priveeleven plotseling en dat stie dan deryn en tocht wêr komt dat no wer fan wei? En dat je witte dat minsken jild fertsjinje mei dat soart dingen te ferkeapjen. No ja, ik bin der no wol oan wend. Mar it hat natuerlik allegear wol syn ympakt hân. En natuerlik, as je ergens binne wurde je oansprutsen. Natuerlik wolle minsken mei my op foto, natuerlik wolle minsken in hantekening. En ik sil dat, mits ik der tiid foar ha, meastal meitsje ik dêr ek tiid foar, ek dwaan. En welk ik dwaan, hoe en wat, it binne de minsken dy't nei my sjogge en ik fyn dat dy dat fertsjinje. En oars moatst op in hiele oare manier en waar presintearje. Volgens mij is het feest in Hardenberg, of niet? Ja! En hebben jullie vandaag mooi weer gehad? Ja! En we staan hier eigenlijk op een soort strand en dat heeft alles te maken met wat er vandaag plaatsvond. Ik sil it wurk net opjaan. En salang as ik it leuk fyn en salang as ik myn, myn leven deryn kwyt bin, want it is myn leven, it wurk. Myn hobby is myn wurk wurden. Ja. No, in bettere gouden greep kinst net krije. Nee. Want net iderien hat in hobby as wurk. Mar it is wol sa rûn. En je kinne altyd weromsjen. Je kinne weromsjen hoe't it gongen is ensafuort ensafuort. It sil soms ek wolris even moatte. Mar je moatte ek foarút. Ja, mar soest it wer sa dwaan? Ja, mar dan. Minsken sizze wol ja, mar ik sis net nee en ik sis net ja, want dat kin ik net, want ik wit no de konsekwinsjes en ik wit net hoe't ik dan tink. Ik wit no hoe't it is. Oan de iene kant sis ik, as ik, as ik wer dy keuze meitsje soe fan hoe, hoe meitsje ik fan myn hobby in beroep, soe ik it wer dwaan. Soe ik derfoar kieze, want it is je passy, it is hjir alles. Allinnich omdat je no de konsekwinsjes witte, soe je miskien yn de begjinfaze dêr wat oars mei omgean. Wie sil it sizze? Miskien eh, mei syn allen in terapy, hoe gean we dermei om? Mar dat wit je toch net wat je tsjinkomt. En dat bedoel ik no mei it proses. It proses fan it leven is in proses dat giet troch totdat je overlijden of deagean. En dat proses, dat kinst ombûge, kinst keuzes meitsje, mar kinst net knippe. Kinst net opnij begjinne. Kinst net montearje. Kinst net montearje. Sa as in filmke. It is gjin filmke. Nee. It totaal is wol in film fan dyn leven. En dan kinst net. En der sitte dingen by wêr'tst miskien goed de pest oan hast, mar do witst fan tefoaren net alles wat op dy takomt.